استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولجميع أصحاب الكرام ولتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولجميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا وقرباتنا وقرباتهم وأمواتنا وأمواتهم ووالدينا ووالديهم وجداتنا وجداتهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين على ما نوى شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين وظهر الظاهر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وشدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat melaksanakan sembahyang fardu maghrib berjamaah dan diteruskan dengan pengajian agama. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat kita qabul dan mudah-mudahan kita barakat husnul khatimah indal maut. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala وَأَدَبَ النَّفْعَ بِعُلُومِهِ وَعُلُومِهِ مِنْ فِي الدَّارَيْنِ آمين. لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. وقال رضي الله عنه وأخرج أحمد والحاكم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم. قيل وكيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟ قال فأكثروا من قول لا إله إلا الله. Kita membacakan hadis 6 puasaan tadi. Sambung tadi ya lah, udah sambung aja mudah-mudahan karena artinya tamat dan ini kitab ini kita baca ini ngarannya kitab Irsyadul Ibad.
Jadi mudahan artinya menurut daripada kitab ini mudahan kita dapat petunjuk ke jalan yang lurus berdaan. Jadi kita sambung Jadi terdapat kata pengarang daripada kitab ini wa akhraja telah mengeluarkan akan suatu hadis Ahmad wal Hakim oleh Imam Ahmad dan Imam Hakim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, yang mana Imam Ahmad dan Imam Hakim mendapatkan hadis ini daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari sahabat. Qala, berkata Abi Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum. Ujar Nabi kita, jaddidu, perbaharuilah oleh kalian imanakum, akan iman-iman kalian. Jadi kita sudah diberi Allah Ta'ala iman, ya alhamdulillah, mudah-mudahan sampai tahu mati. Lalu iman yang ada di dalam diri kita ini, ujar Nabi, perlu diperbaharui. Arti diperbaharui itu ya dihanyari. Dihanyari asalnya modelnya buruk, modelnya buruk, sudah modelnya usang sudah. Iman kita ini kalawasan, kalau kada diperbaharui, itu iman kita bisa betipis. Akhirnya kena imannya tipis, lalu hilang iman di dalam dada. Nah, ini bahaya. Lalu Nabi kita mewasiatkan kepada kita umat sidin, jadidu sidin, perbaharui oleh kalian imanakum, akan iman-iman kalian. Qila, lalu berkata sahabat, hanya sahabat bertakun. Ujar sahabat, wa kaifa nujaddidu imanuna ya Rasulullah, bagaimana kami memperbaharui imanuna, akan iman kami ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Jadi ujar sahabat, wahai Rasulullah, kayak apa memperbaharui iman kita? Sedangkan iman itu hendaknya di dalam hati. Ya Pak, kan semalam sudah dipadahkan oleh Nabi arti Islam, arti iman sudah dipadahkan. Ujar Nabi semalam di hadis yang terdahulu, arti orang itu beragama Islam bila ia dapat mengerjakan yang 5 rukun, 5 perkara. Pertama, ia bersyahadat, bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad itu utusan Allah. Bersaksi dulu. Sudah ia bersaksi, di lisannya, di muntungnya mengakui, lalu pembuktian daripada kesaksiannya itu apa? Ujar Nabi, laksanakan sembahyang. Adalah sembahyang. Sudah hakun sembahyang, tambahi je Nabi pula berzakat bila ada hartanya. Berzakat. Ada hartanya dikeluarkannya zakatnya, hakunnya. Kadang bangkang kada. Habis itu pulang ujar Nabi, tambahi pulang bila sampai bulan Ramadan puasa. Hakunlah je Nabi. Pak uyuh puasanya. Kenapa jadi uyuh? Biasanya bila bulan Ramadan ini pada panas pada hari jin. Kenapa jadi panas? Lapar. Ya kan? Ini amun bulan harajin kan kayak kita gini nah. Ini alhamdulillah beda puasaannya lah. Artinya tuh ya mudahan banyak umur kita berdapat pulang bulan Ramadan. Ibarat panas juga tuh harinya, siang tuh panas, ada juga pendinginnya. Kau minum, ya kan? Makin pepantang ada is macam-macam, is gilu, is nyur, iyalah macam-macam dihentuk. Tapi pun orang berpantang anak awak nang minum nang manis-manis, kancing apa? Gula darah naik aja, ya. Ada juga pendinginnya tak. Nah, dia masuk bulan Ramadan, hakunlah wajah Nabi, inggih di kita. Lalu diberi Allah Ta'ala kekuasaan, ulang hartanya banyak, kemampuannya ada, berhaji wajah Nabi, hakun. Nah, kawal mengerjakan yang 5 atau salah satu daripada yang 5, artinya kayak sembahyang, kayak puasa, kawal, maka orang ini sudah dianggap orang Islam. Nah, lalu berimankah sudah orang ini sempurnakah imannya? Belum lagi. Belum sempurna imannya.
Ini hanya pembuktian daripada syahadat tadi, tapi belum diakui imannya sempurna. Nah, lalu pulang kayak supaya iman sempurna, ujar Nabi semalam, pertama ikam beriman dulu kepada Allah, yakini Allah Ta'ala itu ada. Nah, kayak apa caranya meyakini? Diketahui dahulu sifat-sifat sidin. Kata Allah semalam, sifatnya diketahui. Kenapa jadi harus sifatnya diketahui? Karena kita kata kawal langsung berdapat lawan Allah. Kenapa jadi kata kawal? Allah Ta'ala itu bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah, imba itu Pak, kayak mengetahui sifatnya, kayak meminandui, kayak meyakini. Kesimpulan daripada sifat 20 yaitu ujar ulama, bila hendak mengetahui meyakini Allah Ta'ala itu ada, dirasakan sidin. Lawan apa merasakan? Rasakan akan kebaikan Allah yang ada di dalam diri kita, yang ada di alam semesta. Ini rasakan dulu. Ini kebaikan yang Allah beri ini, kebaikan yang Allah Ta'ala andaki lawan kita, yang dituruni Allah siang dan malam, nang kada pernah Allah Ta'ala itu memisahi lawan di kita. Rasakan. Bila sudah awak merasakan itu, nah barulah yakin insyaallah Allah ada. Ya ada, Allah ada. Nah, habis itu pulang beriman kepada siapa? Beriman kepada para malaikatnya Allah Ta'ala. Nah, buktinya Nabi madahkan, ya Nabi setiap anggota tubuh ada malaikat, dan malaikat Allah yang wajib dipercaya itu 10. Ya ada 10 orang yang wajib dipercaya. Habis itu kan kayak apa caranya? Ya diketahui belajar kan. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, itulah. Di antaranya tak Raqib, Atid, ialah Munkar, Nakir, Ridwan, Malik, ialah. Nah, siapa lagi tak? Paslah 10 tak? Kurang tak? Bila kurang tambah ya kan? Kalau kurang ialah. Nah, ini wajib diingat aja, dihafal kada. Artinya diketahui. Yakin Allah Ta'ala, malaikat Allah ada. Lalu ulang ujar Allah, ujar Nabi supaya iman sempurna, yakin bahwasanya Allah berisi kitab. Kitab ialah, nah, mana kitabnya? Memang nyata dulu di hadapan kita, kitab Al-Quran yang kita baca tak? Kitab Zabur, Taurat dan Injil, Al-Quran. Ini. Habis itu pulang ujar Nabi, bila hendak sempurna iman kita harus yakin bahwasanya Allah Ta'ala itu berisi Nabi dan Rasul. Yang 25 itu yang diyakini. Tapi Nabi itu lebih pada 25, Rasul pun lebih pada 25. Tapi yang wajib kita percayai hanya 25 orang, mulai daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Diingatkan aja, harus usah dihafal aja sih, ya, untuk yakin. Nah, lalu puncak daripada semua itu, artinya pula imbahnya yakin Nabi ada, yakin dengan hari kiamat. Pacang terjadi, pasti terjadi hari kiamat. Yakin kenapa? Melihat sudah nan halus. Hanya karena ada kiamat sukra, ada kiamat kubra, ada kiamat nan halus, ada kiamat nan ganal. Nang halus nang gaya apa? Ya nang kelicikan nang kita dapat nih. Bala, ujian, musibah, nah itu nang halus. Bahkan ujar ulama termasuk daripada kiamat nang halus yaitu tali sandal pakai. Itu kiamat dua dia. Atau variannya ujar ulama tali salawat terjejak. Nama betali lah. Terjejak itu kiamat juga, Mbak. Ada gampangan tali salawat tuh jelet sisit, jelet mati. Hanya hendak model begawian lah jadi pas sisit teh. Jelet ada ke dulu ya. Pas hendakan buang hajat ya, nah kiamat ya. Kena behira kan ya Allah, pinjaman maka pulang buka kalau mulai perumahan ke rumah jauh pulang. Berjalan tuh, bilang tahan iya kan? Sampai ke rumah pulang lawang WC tak kunci.
Ya Allah tuh kiamat tuh ya, kiamat subur ngarannya hang itu aja sakit benar sudah apalagi kiamat kubro. Dan kiamat kubro namanya ya nang hancur nih nang alam semesta hancur yakin kita inggih yakin nah bamula sudah tuh nah lalu puncaknya daripada kesempurnaan iman kita ujar Nabi yaitu meyakini dengan qada dan qadarnya Allah Ta'ala. Nah ini puncaknya. Kenapa ini nang jadi akan puncak? Karena meyakini, mempercayai dengan qada dan qadarnya Allah itu ngalih dia. Kenapa jadi ngalih? Karena berhubungan dengan qada dan qadar ini berhubungan dengan kelakuan Allah, dengan perbuatan Allah Ta'ala. Maka perbuatan Allah Ta'ala ini witrun, artinya mengganjil. Innallaha witrun yuhibbul witr. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu witir. Witir itu ganjil, artinya sifat sidin mengganjil. Coba kita lihat saben hari ini dalam sehari-hari ini keinginan kita hendak kini sekalinya kada. Yalah. Kita palingnya berpikiran ujar kita, ya Allah mudahan hari ini panas harinya anak napa gerang hendak malabang palingnya. Sekalinya hujan petang harianan. Padahal pikiran kita ini cakap panas nyaman hujan malabang. Yalah. Lalu dihujankan oleh Allah Ta'ala. Ini bertentangan sudah. Kadang-kadang yang paling aneh lagi orangnya kada sing duitan ujar almarhum guru orangnya kada sing duitan sugih kada berduit sudahnya kada. Jangankan hendak itu ini makan sehari-hari aja tuh nggak suapan. Iyalah dan lapah itu lapah jisidinnya lawan tahu dan bini betianan beranak operasi. Iya. Betul pula orangnya sugih. Orang ini berduit, berkecukupan berlebihan, sekalinya betian beranak normal, malah nyaman banget. Ayo, secara akal seharusnya nang berduit banyak ini nang operasi, karena biaya operasi larang pada biaya nana yalah operasi itu biar kada mayor nang 5 juta, secara nyata, ini secara akal. Kenapa Allah Ta'ala mengandaki nang kayak ini? Ini ganjil. Nah, cuma kita sebagai orang beriman harus meyakini apa aja yang digawi Allah itu pasti bujur. Kenapa? Karena Allah itu berbagawi setiap gawian sidin itu dengan kudrat, iradat dan ilmu sidin. Ini yang 3 ini kan mau pisah. Kudrat sidin ini sudah ketetapan sidin berta'alluq dengan tanzizi qadim, artinya nama yang sudah ditetapkan sidin ini belum lagi kita ada, sudah ada. Nang mana pertama rezeki sudah ditetapkan Allah, kedua kehidupan sudah ditetapkan Allah Ta'ala, ketiga jodoh kita sudah ditetapkan Allah, nang keempat nama kematian kita sudah ditulis Allah, sudah ditetapkan Allah, belum congol kita sudah ada. Ngarannya kudrat berta'alluq dengan tanzizi qadim ujar guru, nang ini ketetapan ini dapat ngarannya inilah qada. Ngarannya sudah diulah sidin. Ya kan? Nah lalu pulang terjadinya nang ketetapan terjadi ini ngarannya iradatnya ngaran suluhihat putus gitu kan menyata. Nah ini ngarannya qadar, asalnya kada ada lalu diadakan sinilah ketetapannya ngarannya qadar. Dan yang dua ini kada bisa dengan ilmu sidin, artinya kudrat iradat dan ilmu sidin itu kada mau berpisah. Nah amun orang tuh semalam ya kan orang ini kuasa lalu kehendak dan kuasa sidin ini bergawi dengan ilmu, pasti gawir itu sempurna. Ya lah. Jadi kita lihat tukang nang kita secara akal tukang dah orang ini bisa bertukang. Kau aja nih kuasa bercatok-catok, mencatok paku ini kuasa aja. Habis itu pulang maka hendak maulah ada aja. Nah, cuma ini kada bisa ilmu ada.
ilmu cara maulah tu anu tadi ulah dia kada bisa orangnya maulah mija semalam ya lah maulah mija tuh orangnya sanggup baca-catok kuat tangan nih kuat aja baka hendak ada aja kehendaknya cuma cara maulah mija kada bisa melihat orang mija kayak apa hendak kayak itu tenang aja catok betisnya 4 ingatakan betis 4 yalah lalu pulang anu nih apa ngarannya nang atasnya tah berapa puting 3 tampek andap 3 tampek kayak apa mencatok dinto catokannya melihat aja kan ada ilmunya catok asa iya sudah asa bujur nah bungas sudah aja ya kan soalnya adalah orang ilmunya kada ada timbul bibia diandaki mudah gue rabah kenapa jadi rabah sesuai kada sesuai ini orang biasanya bila urutan itu kada tahu nang halus itu kada tahu padahal suai itu penting atau mereka mandak suai luput ya kan luput mandak asal bagus saja kada tahu ini suai ini paskah kadakah menopang ya kan kada tahu ilmunya kada ada tapi orang itu begawi dengan ilmu biar modelnya menyala tapi bujur ya contohnya kayak apa nang kayak tukang tambal ya tukang tambal tuh biar kayak ini menyala aja gawian kita tolak ke tukang tambal hendak nambal nambal ben sekalinya dapat pompa jalap ke banyu cocok kan mereka ayo menambahi kan itu dicocok tak malah menambahi iyalah mengganti uang ngarannya imbah dicocok pulang dia pulang gaji pulang ngambil gaji nah dikarik kan ini menyalahi amun secara akal sekadar mungkin ini baik ya kalah nah ini itu pulang dibenam kalau dipanasakan namanya tah benam ke api amun orang ni kada paham kenapa pian ulun kasih ini hendak menambal kenapa pian cocok kenapa pian gara gaji nah ini ya kan akhirnya jadi orang nang kada pintar nang kada tahu ilmunya rusah buat biasa pasang mau cari kasana aja tapak takuliling pasar takuliling kampung kakek itu juga ini ya nang bocah bungol beratan soalnya ujian kada nang bisanya ujian padahal seorang tambuk bisa iyalah kenapa seorang kada bisa ada nang tukang bingkel dia alim pintar tahu ilmunya biar menurut akal kita mengganjil gawiannya cuma pas saja ya tak kalah sama dengan qada dan qadar Allah gawian Allah Ta'ala walaupun mengganjil cuma pas dengan apa? Pas lawan ilmunya. Nah ini nang amun kita iman kita tuh ada kawa kita meyakini ini nang disuruh kayak apa cara meyakininya selalu bersangka baik lawan Allah. Nah itu caranya jar almarhum guru berita cara kita supaya kita kawa menyempurnakan iman kita nang nomor 6 itu selalu bersangka baik dengan Allah apapun nang Allah perbuat apapun nang Allah tetapkan pasti ada baiknya. Nah ini sudah masuk ke dalam hati. Nah lalu jarak tadi ini nang masuk ini nah ini kena betipis pulang ngaran manusia hatinya terkadang berbolak-balik ialah asal yakin bisa kada yakin asal kada yakin bisa yakin nah lalu kayak apa supaya hati kita selalu yakin kepada Allah ujar Nabi jadidu imanakum perbaharuilah akan iman kalian lalu ujar sahabat kayak apa ya Rasulullah kami perbaharui iman kami fa'akthiru min qawli la ilaha illallah perbanyak membaca la ilaha illallah rencaki boleh sehari itu 10 kali kah ya kan atau selebihnya kah bagus saja nah lalu supaya la ilaha illallah kita itu pulang bengsi kadang sekadar dimuntung aja ya ada kata la ilaha illallah gitu aja tapi kadang membekas ke dalam hati mau aja juga
Nah, lalu supaya la ilaha illallah kita ni kada sekedar dimuntung aja ajar guru, tapi membekas ke dalam hati rahatan membaca la ilaha illallah. Ada caranya. Caranya dia apa? Ujar guru-guru kita yang melajari waktu itu, ujar sidin, bila kita hendak membaca la ilaha illallah, seyogianya mata dipajamkan. Kita mata dipajamkan. Ini kita ingin baca la ilaha illallah, pajam mata. Yalah, sebagian memang ada tahu ada pajam, ada buka warak. Ini sebagian dipajamkan, sebagian kada. Itu ujaran guru kita. Hendaknya waktu kita membaca zikir la ilaha illallah itu mata dipajamkan. Nah, sudah mata dipajamkan, lalu untuk mengatakan la ilaha illallah, waktu itu kepala kita, menggerakkan aja sidin. Mulai kalimat la sebelah kanan sini, la-nya sebelah sini, la ilaha di tengah, illallah ke kiri dihentak. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, di kepala yang digerakkan. Jangan dihintik tapi kita sarana punya aturannya tuh itu. Supaya apa? Supaya rahatan illallah itu jasidin memanah ke hati kita. Itu gerakan zahirnya. Nah, lalu adab hati kita bagaimana waktu kita mengucap la ilaha illallah, putus barataan sudah lawan bintang di luar. Kenapa jadi diputus? Karena waktu la di situ kalimatnya alif lam nang kayak gunting kapit. Yalah. Tuh tulisannya kalau nang kayak ini nah kayak gunting kapit dah. Yalah, nang kayak ini ambilnya. Nah, katalah tulisannya. Nah, ini isyarat ujar guru nang kayak ini sama modelnya rahatan la ditatak. Nah, pandang ditatak di sini nafsu kita. Keegoan kita. Arti ego itu modelnya apa ya? Biasa kita nyapa. Sebagai itu Pak. Modelnya bekahan aku itu nah. Ego modelnya bahasanya ego kalau bahasa laut itu bahasa kitanya modelnya ya merasa aku tuh. Itu ditatak. Hilangkan dulu. Nah, lalu supaya kau menghilangkan itu mata dipajamkan. Jadi waktu mata berpajam, rasakan waktu itu kita kada melihat apa-apa. Kita kada ada. Rasakan. Nah, karena waktu kita berpajam itu ada kelihatan enggak? Iyalah. Ada yang melihat kelihatan berpajam. Bila ada melihat menjerit ngelannya. Iyalah. Nah, dia berpajam lah. Artinya waktu kita berpajam itu kadap berataan. Kadap lah. Nah, kadang di situ artinya nang kada ada kelihatan apa-apa tuh. Itu isyarat bahwasanya kita kada ada. Kita ini kada ada. Nah, lalu waktu mentung berucap la ilaha illallah, kada ada ilaha Tuhan. Nang ada nih. Illallah hanya Allah. Artinya lalu di dalam bahasa Arab itu la mawjuda illallah, kada ada nang ada hanya Allah. Lalu rasakan. Jadi waktu menguntung baca la ilaha illallah, hati kita nang ada diam ya Allah. Ulun tidak. Buktinya ulun kada melihat batang tubuh. Ya kada. Nah, lalu ulun naikkan bahwa mawjuda illallah la fa'ila illallah, kada ada nang berbuat hanya Allah. Nah, buktinya Allah Ta'ala nang berbuat aku kada melihat, lalu buktinya Allah berbuat tak bergerak. Nah, menggerakkannya siapa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku kada ada nang ada Allah nang berbuat Allah. La mawjuda illallah, la fa'ila illallah. Ya kan? Ini
nang ada hanya Allah seikung, nang ada nang berbuat hanya Allah seikung, aku kada ada. Nah lalu jeung ulun dalam hati pian ngejenang harat ulun kada, pian harat ulun kada, pian harat itu mau dimasukakan. Nah ini lalu gerakannya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah ini gerakan. Maju lihat orang menasyid mata burata suatu kawalan waktu ulun sekumpul iya banget ramai lah bergerak orang secara itu ada anunya caranya, kada sembarangan bergerak kada, itu iramanya ada, aluran bergeraknya ada. Kada kawal dia saka apa modelnya saka hendak kada, amun kita nang kada tahun apa yuk itu ya mun diputar kepala aja ya lah. Ada kita ini terkadang mengalah anak tuturutan aja timbul salah arah, anak tuturutan salah arah, orang mulai sini ke sini ke situ, ini kata mulai sini ke sini ke situ, ya tahangkep kawan-kawan. Ya lah, la ilaha illallah, ya la ilaha ini kisah khusyuk nih, lalu aku ya kawan ke sini, seorang ke sini, bahasa tuh doa ya tahangkep bincul kepala. Iyalah, ini tak ada caranya. Berung. Nah, sakira lalu hati ini timbul ada tuh bergetar karena tandanya kalau sudah masuk la ilaha illallah ke dalam diri, wa idza dzukirallahu wajidat qulubuhum, bergetarlah hatinya. Lalu getaran hatinya ini menggerakkan jawarih anggota tubuhnya. Nah, itu dalilnya nang benasyid nang bergerak dah. Nah, pajemakan mata ini rasakan ini kebaikan Allah, pian nang ada, pian nang begawe, pian nang hidup, pian barataan ampunnya ulun kada ada. Eta baca la ilaha illallah. Cuma ujar guru kalau di dalam kitab ini itu salikin itu Syekh Abdul Samad Kalimbani waktu mengucap illallah itu ditikin. Jadi tunggu tasdid kelas itulah illallah bertasydid kelak. Nah di situ nampak akan tasydidnya, jadi di umpam model kayak mencatok paku, begencang itu. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, modelnya dianuakan nih, ya kan? Supaya apa? Hati kita dinahap jiwa. Makanya jangan mengambil mengoler. Ya ada terkadang nah modelnya tak membaca illallah berupa Hawaii la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ya. Berupa Hawaii kayak apa hati ini hendak bergetar ya lah mengguring mau. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, nah dia melakukan ini memperbaharui iman kita juga. Ya, berkat illallah hati kita merasa lain aku nang haran, lain aku nang hebat aku ni kada ada siapa-apa, nang ada itu hanya Allah. Lalu mata dipejamakan gerakan dari sini ke sini kan sini. Eta digencangi di sini illallah, illallah, illallah digencangi. Berapa kali terserah berapa kali ya. Ya kan? Nah lalu ini bila sudah hendak tuntung itu ditutup kena dengan Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Nah waktu mengucap Sayyiduna Muhammadur Rasulullah mata dibuka. Nah waktu membuka mata itu isyarat ujar sidin kelihatan sudah. Kelihatan kalau membuka mata ini kelihatan. Nah kelihatan yang nampak ini diisyaratkan dalam hati ujar ulun ini yang nampak ini barakat Sayyiduna Muhammad. Kita kada daah. Nah ini. Kenapa? Karena amun kada pada Nabi Muhammad kita kada ada. Ujar Allah laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflaq. Amun kada ikam wahai Nabi Muhammad kada sabab ikam ni nah aku kada ulah nang lain dah. Nang lain ni kada ulah, tapi karena ikam ni aku cinta lawan ikam, aku sayang lawan ikam ujar Allah Taala, ku ulah akan nang lain.
Jadi dalam kitab itu kenapa asbab ini Allah mengulahkan yang lain nih. Itu jadi dalam kitab itu Allah Ta'ala itu asalnya sidin itu seperti kanzun makhfiyah, peti nang terkunci nang kadada tahu. La ya'rifu illallah, kadada nang kenal, kadada nang tahunya hanya Allah nang tahu siapa sidin. Asalnya kayak itu. Sebelum terjadinya alam semesta ini barataan dada Allah aja nang qadim saiku dada nama. Nah, lalu Allah Ta'ala nang qadim ini sidin hendak berkisah, hendak menampaikan kisah sidin, hendak menampaikan kisah sidin nih, hendak sidin bakal hendak lalu diolah sidin lah nur Nabi Muhammad. Diulah sidin nur Nabi Muhammad, diulah sidin nur Nabi Muhammad ini sebaik-baiknya nur, sebaik-baiknya makhluk diulah sidin. Saking bagusnya Allah, saking senang banget, cinta banget lawan nur Nabi Muhammad nih. Kan ulahan sidin yang bagus banget. Nah, lalu Allah Ta'ala modelnya lah nih, modelnya jadi guru juga, tapi mustahil Allah kayak ini dibahajat kada. Allah Ta'ala bakal hendak berkisah menampaikan kisah sidin kepada nur Nabi Muhammad. Sampaikan sidin. Bahasa kita tuh lah modelnya orang yang bercintaan. Biasanya kayak kakanakan adalah orang anom baku pacaran. Itu biasanya terkadang lalakiannya hendak bertampai lawan biniannya. Kayak kalau biasanya nih, lalakiannya aku kok banyak berduit, bujur doa aja biniannya. Aku kok kawat ini, bujur doa perlu bukti. Ya nah, ini modelnya nih anak agak modelnya cuma Allah kata itu banget. Atau kaliannya dua lagi bini bisa juga. Nah laki ini sekira menghimungi bini nih, modelnya diambung-ambung apa-apakah. Yalah. Nah, lalu Allah Ta'ala saking sayangnya, cintanya kepada Nabi Muhammad, sidin hendak menyenangkan Nabi Muhammad tadi. Nur Nabi Muhammad yang disenangkan sidin. Wajah Allah, wajah kepada Nur Nabi Muhammad, tawaikam. Sidin, aku ini kuasa, aku ini kawal apa aja. Aku kuasa ujar Allah. Nah, lalu bukti aku ini kuasa ujar Allah, aku kawal menciptakan beradaan daripada ikam. Artinya bahan bakunya ikan meja sekong kau ciptakan beradaan. Nah lalu diolahlah alam semesta, diolah segala-galanya. Jadi dengan barakat nur Nabi Muhammad. Nah lalu Nabi Muhammad nur Nabi Muhammad dimasukkan ke jasad Nabi Muhammad karahnya, lalu ditampaikan sidin yang menampaikan dengan kisah-kisah Allah Ta'ala. Ya, dibangkitkan Nabi Muhammad. Nah, lalu Nabi Muhammad diutus ke dunia. Nah, tugas sidin menyampaikan kisah Allah, sampaikan. Maka ujar dulu kisah Allah Ta'ala itu sabijian di awak Nabi Muhammad. Nah, lalu di alam semesta diulah ini barataan ngarannya mazhar. Itu bahasa Arabnya. Bahasa kitanya mazhar itu nampak kisah Allah. Nampak Allah Ta'ala bisa berulah di sini. Allah Ta'ala bisa berurutan, yalah, menghilangkan penyakit lewat urutan ini. Ya Allah Ta'ala bisa menghilangkan penyakit lewat dokter, diulahkan dokter. Allah Ta'ala bisa mengolah rumah, diulahkan tukang. Allah Ta'ala bisa berdagang, diulahkan pedagang. Allah Ta'ala bisa berhumah, diulahkan pehumaan. Barataan ini semua yang diulah sidin menunjukkan kisah sidin. Tujuannya ke sana karena Allah Ta'ala barataan. Nah lalu para aulia Allah yang mana sudah kenal, mana sudah pinandu lawan Allah Ta'ala, apa saja yang dilihat sidin itu pasti Allah yang dilihat nih. Tapi kada disambut itu Allah lain. Ya kan? Kalau mereka melihat daun Allah, daun itu Allah lah ada. Lain Allah, cuma kisahnya ada. Kisahnya nampak. Ini kayak langgar nih. Langgar nih mengisahkan siapa? Ada siapa? Mengisahkan adanya tukang. Tapi langgar itu tukang lah. Lain lah kan? Cuma nampak kisah adanya tukang. Oh, ada lampu nampak, ada kisahnya PLN. Itu, tapi kalau disambat pinggir PLN, apa juga sambat?
cuma lain BLM. Yalah, di jabat utang nah dulu. Kaulah mah sambat tukang, kaulah sambat tukang, tapi lain. Nah, ini. Yalah, tu majlis sama tukang bica. Kita bekiau. Bica aja. Nah, dia bica lah. Nah, datang tukang bicanya. Yalah. Nah, ini secara akal. Ini secara akal mungkinnya tukang ini bica ini menandakan ada tukang bicanya. Dikira bica aja, tapi yang dimaksud bica ini siapa? Tukangnya. Itulah. Pintu, mama pintu. Oh ya. Dan dikira siapa? Amannya. Malah apa pintunya nang berjalan. Malah bicanya berjalan seorang. Hantu kan tetap ada manunya. Ya kan? Nah itu jar wali itu. Bukan orang wali itu melihat daun Allah aja. Melihat ini Allah aja. Di dalam Al-Quran sebagaimana Allah mengisyaratkan yang kaya Siti Balqis bertemu dengan Nabi Sulaiman, melihat istana Siti Balqis, ujar Siti Balqis ka'annahu. Nah, kalau kisahnya tuh Nabi Sulaiman mengundang Siti Balqis hendak ke istana Siti, dikejutkan ujar Siti, siapa nak kau membawa istananya Siti Balqis? Ujar iblis kawai sebelum pian bangkit, ujar orang ahli ilmu sebelum pian pajam. Kawat dengan kehendak Allah datang dirubah sedikit aja dirubah. Apa dirubah? Lantainya asalnya peraslin yang kayak ini model batu ini nala dirubah menjadi kaca di bawahnya banyu. Supaya nabahnya hendak mengetahui ujar kabar Siti Balqis itu anak jin. Karena anak jin itu tandanya bila betisnya berbulu labat anak jin. Jadi supaya diangkat nih Nabi Sulaiman mengetahui. Jadi diangkat cenah nih sedikit bajutan kelihatan berbulu kata aja betisnya. Nah, lalu melihat Siti Balqis ujar Siti Balqis ka'annahu. Maka ya iya tapi lain tapi iya. Nah ini. Nah sama itu. Kita memandang alam semesta nah kayak Allah tapi lain, sambat lain tapi iya. Nah, ini maaf tuh jadinya. Nah, ini orang tauhid itu sudah. Nah, jadinya alam semesta sababnya karena Nabi Muhammad. Nah, lalu berzikir asalnya kita meniadakan diri kita, hilang barataan, hilangi, buangi nafsu kita, jangan sampai ada duniawi kehendak tuh buangi barataan. Ujar kita kada bisa napa-napa, kita kada bisa keharatan, kita kada bisa kehebatan, kita kada bisa anak-anak. Lalu sudah kawan masuk la ilaha illallah, lalu buka mata. Nah, ini nang ada nih bang siapa? Lain kita juga nang ada Nabi Muhammad. Nah, itu bulan mudahan ya lah, mudahan kita kawan amalkan. Ini kesempurnaan iman supaya iman kita jadi beribadah itu kada ada lagi tak bawa penyakit. Karena kita ni kebanyakannya kenapa jadi pengoleran? Kenapa asa kali nyaman beribadah? Kenapa asa benar beribadah? Sababnya penyakit di Allah ada. Itu orang berpenyakit tu kalau kau lawas dia. Ini orang penyakit pinggang nih kau lawas duduk. Nak kawa. Jadi supaya kau lawas duduk ya Pak, buang ini penyakit pinggangnya. Ya kan buang nih. Nah, kita beribadah supaya kau beribadah itu berisi, itu lawas beribadah nyaman lawan Allah Ta'ala. Kayak apa? Buangi penyakit yang di dalam hati. Kayak apa membuanginya? Belajar sifat 20 iman sempurna akan. Di antaranya di sini amalannya la ilaha illallah itu diamalkan. Nah, mudah-mudahan yang kawayalan Isa lah sudah. Nah, Isa ada kan nyaman Aramian udah tahu ya lah. Nah, jadi Nabi fa'akthiru min qauli la ilaha illallah. Nah, kemudian kita insyaallah sambung mendatang wa syekhana Al-Utsman bin Malik innallaha qad haramahu harama 'ala an-nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bi dzalika wajha Allah. Itu kena insyaallah dan panjang umur dan bertamuan pada tahun bunga. Mudah-mudahan kita sehat badan anak kau bertamuan pulang insyaallah. Mudah-mudahan wallahu a'lam bissawab. Nangit sininya dapat ulun bacakan salah dan khilaf ulun minta maaf, minta hanan, minta ridha lawan pian barataan. Mudah-mudahan apa yang ulun bacakan tadi ulun sampaikan ini mudah-mudahan
berberkah bagi kita, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita, terutama bagi uliul sorang, dan mudah-mudahan berkah kita berkumpul di sini dengan niat dan menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan kita berada diampuni Allah Ta'ala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jalan tetangga kita diampuni Allah Ta'ala zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita mati beriman masuk syurga bighairi hisab dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syurga jannati alatil fatiniyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim ajma'in. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد هذا تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.